Mā wai ngā tamariki mate pukupuku o roto i tō tātou rohe e āwhina mēnā ka katia ngā kuaha o te ratonga mate pukupuku o te Hōhipera o Te Ūpoko o Te Ika? Koirā te pātai e whiua atu nei ki te uepū hauora o Te Whanganui-ā-Tara. Ko ngā whānau rawakore me te kore mahi ka rongo i te ngau o tēnei mahi kūare a te Poari Hauora o Te Whanganui-ā-Tara ki ngā taiohi kei te pākia e te mate pukupuku. Nā te rawakore, kua pēhea? Kua, kua mate nā tamariki nei? Pēhea rānei? Kei te whakahau koe i te rawakore ki te haere tawhiti, kare nei he rawa hei kawe i a ia. Ahakoa te whakapono a te Poari Hauora o Te Whanganui-ā-Tara me Kāpiti, ehara ko te moni e raruraru nei tā rātou ratonga kaitiaki i ngā tamariki e pākia ana i te mate pukupuku. Kei te moho tātou te utu o te hōhipera o Pōneke ki te whakamahi i a ia e tū nei ināianei. Maumau tāima mēnā kei te katia te wāhanga i pau nei te rawa nui ki te whakatika i a ia. Ko te whakapae a Tāmati Cairns, e hia miriona tāra kēni i whakapau e rātou hei whakapaipai i tō rātou hōhipera o waho. Engari kāore rātou i aro atu ki ngā ratonga o roto. Anei tonu ko tēnei nei, ko te, ko te wāhanga āwhina i te hunga mate pukupuku. E hia miriona tāra kē i pau ki te whakatika, ā, Me kī, ki te wāhanga e kōrerohia nei, ko te bunker. E hia miriona i pau ki te whakatika kia pai ai te noho a nā mahi o roto o te te wāhanga āwhina i te hunga mate pukupuku. Ka katia ai. Hei āpōpō ka pānuitia te Poari Hauora te hua o tā rātou hui me ngā whānau o ngā tamariki mate pukupuku. Ka tū ki Te Upoko o Te Ika a te pō nei. Joe Glenn, Te Karere.